Hambai, chwng tini South Korbuk ni, West Korbuk, Gonochandra Para o chwng keha Greater Tipraland ni awareness campaign khe, je chini Maharaj ni message, je chwng tha khe chwng kung khe ba tongmon bo chwng kok lama salai ha. Je chini tha khe chwng jepho Maharaj no pariye, chwng jepho Greater Tipraland mai hano chwng parnai he chwng chini achu songrok tei atwi atwi joto chwng takhuk khurok chwng joto jari tha khe chwng tini kok lama sai ha, abo chwng nosto khakchangmo. Tei chwng Maharaj no chwng hambai message rio je chwng Maharaj no bwswk khe hai himwi boye tei chwng phainai chini village nirbachon pho chwng joto oro para o joto chwng tha khe no jepho chwng Maharaj no pahnai hiye babai chwng kok lama sai chwng bangma hambai. Chwng jotono no chwng tha khe chwng tei jara ro BJP sa CPM tong kho maha manwi poribar o abo rok chwng phaini boye. Nao phaidi chwng je jatini boye chwng thani boye chwng jebo tha wahai hin nai gana. Chwng 73 bosor ba chini bangma party no vote riha ba chwng ta waiha chini Maharaj no chwng waiha pariya kho ba Maharaj no chwng pari bai he jara phai kono bo chwng bo chini Bonoram Chandra chini Gonochandra Para ni chini just chini Greater Tipraland awareness campaign khe tini o chwng tini si chwng bano kok chaio namo phaidi chwng 73 bosor chwng onek chuk khe ba party no vote riha ba chwng ta waiha Maharaj no chwng vote pari boye chwng bano kok chaio. Hambai.